čobane? Kako mama? Nemoj Pa me ustaj udarat, čobane! mama, nemoj, neću Halo! se. Ej! Šta je, sine? Pa ti spavaš čitav dan, Bog capo, ja te budim 20 godina. Ja sam gladan, Bog ti sapo. Oj, brate, ja sam gladan. A ja sam i žedan, ja bi volio snapiti one vode, makar one vode iz septičke. O, jes, ugrijalo, breću moja mila. Rođak, imam ja ideju. Ham mi opljačkat banku. A brate, koju ranku? Kako će mi ranku pljačkati, ha? Bem te gluha, haj kod ginekologa čeče, bože da te uš pregleda. Ti ne češ nikako. Ha mi pljačkat, brate, ti nis normalno nikako. Upravo si ti, brate. Sad će ja zvat ginekologa zakazat termin. O, glup se ne glupi. Pa ti nisi normalno nikako. Hajde išće da idemo pljačkat. Ah, pa ja čovjeka Hamer nazvao. Dobro, haj mi pljačkat. Hajmo, brate. Hajmo. Oj, brate, šta je sad? Šta me udaraš uvijek, ha? O, glup se ne glupi, jesu mi glup, bože dragi. Mi krenuli vama, banka nundula. Ha mi, brate, nazad. O, brate, dragi, baš mi glupi. Oj, brate, hajmo, hajmo. Oj, rođak, pa šta je ovo? Čim smo mi našli ići pljačkat banki? Mi s ovim ne bi oc prestrašili. Ti mene vrijeđaš, rođak, a? O, men ti dostio do 92. Viđaj kako je fino, A brate moj, ti i taj tvoj did nikak nisi normalan. Mi s ovim moramo ide na vatru pod palca i janje. Oj, brate, koliki se kuriti. Pa onaj čovjek mora sam pojest 20 armiji, Bogca. Koliko će mi ono pljačkat, brate, a? Oj, brate, koliki je čovjek. Mi trebamo napraviti obilazak koji njega da ga pređemo. Aj, brate! Aj, nabude se one jaja, aj! Oj, brate, šta ovako fino mriši? Pa diš sa mene, konju jedan, hajde ustaj! Oj, joj, što sinom agracijeno? Ja mislio da sam kucure pa je mogu gledat na gojicu. Pićaj onaj dvojice gleda jednom drugom u gojicu. Ovdje ja vidim da nije dečkima šta zapelo. Oj, brate, onaj skuriti prilazimo, šta ćemo sad, ha? Rođak, nemoj se ti bojati, sad ćemo mi njega na jednu caku. Čovjek će se pogubit, neće znat gdje je. Šta je, dečki, šta vi glumite sa tim maskama? Kakve su to palce između nogu, da se vam nije šta nadiglo dok ste se drapali? Pa gospoda Security, mi smo krenuli u lov na ovce. Šta još volja ove godine dijelit krubane? Pa čekaj, brate dragi, nisi li ti rekao da smo mi krenuli pljačkat banku? A banku ste krenuli pljačkat. A, sad će vaš čiko ispraštiti. Oj, brate, gledaj ovaj prilazi prema nama. Oj, udri ga, udri ga! Oj, opet ja na jaja, aj, brate! Ostavi mi, brata, sad si najebu. Oj! Hahaha, treba će vam, dečki, još trahane. Hoćete sad pljačkat banku? Oj, bože, kakam ček odvali oči. Sad mi ni ginekologi neće spojiti. O, ljudi, pobježi odavde! Klonaj moj kolega pobježi. Alo, konju, te stani, kud bježiš? Da Bog da ti krv stala. Oj, dobro ljudi, pobjegao sam, onaj brat ostao tamo, šta ću mi ja, koga jebe, aj brate, dragi, umorio sam se. Oj, ljudi, ubme čovjek jamku. Ako vam se sviđa ovaj skeč, Lajkujte video. Uplatite se na kanal. Razne diskoteke